Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi kante, balik lagi di Ngobrol Bareng Aman Channel. Alhamdulillah. Jajan dulu. Walaupun sedih, aku buat senang. Dia lain sama aku. Walaupun sedih, aku buat senang. Jadi dak teraso ni, dak teraso. Iya. Tapi Oke. Untuk ngobrol kali ini, apalah yang bagus ni? Apalah juga? Ya, ini kawan kito ni, ya Allah. Itu, ai kata mau dah. Kalau kau takut harus. Diajak ngobrol, dio cak ini. Bila nak dipanggil, teperongkok bae di rumah dah ni. Oh, bae. Kau nak ngobrol tadi tu? Bae, bae, bae. Oh, ini. Ngobrol dia dulu, ngobrol, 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 ngobrol. No, ngobrol tentang sejarah, kau biar tahu. Kau ni tahu dak sejarah? Dak masuk aku. Nah, kau ni itulah kau ni buyan tadi. Bahasa Inggris duluan. Nah, cerita ngapo kau ni? Cak selalu susah. Semalam juga kacau ni semalam. Nah, ngapo kau tidur semalam? Tapi ngapo kau tidur semalam? Perasaan aku tu, aku Sungai Musi ya. Oh. Mak ketek. Cai. Kapan mak ketek itu? Nah, arah kau tu nak ke mano? Arah aku tu nak ke ilir. Ilir? Nyebrang dari ulu ke ilir. Oh. Nah, nyebrang. Terus? Kapan di tengah itu? Kelebu. Astagfirullahalazim. Kawan. Jangan ngomong begitu. Kelebu itu. Teberak jo Sungai Musi. Nah, sudah. Ya Allah. Aku disedot wong dari bawah. Apo tu, tumbur dengan jangkar, dak tahu, Ya Allah. Nah. Pokoknyo kelebu. Nah, sudah. Mimpi aku semalam. Ya sudah, kalau cak ni. Balik-balik di mimpi kau tadi, Sungai Musi, ya dak? Cak mano kalau kito ngobrol ni tentang sejarah Sungai Musi be? Mano? Boleh jugo. Ganti, ganti. Aku penasaran jugo, soalnyo, yo, kau tahu lah kan aku kan. Iyo. Aku sekolah cak mano itu. Iyo, sejarah kau sekolah sampai SD mano? Oke, ganti. Kito lanjut, eh. Sebagai aku ni oleh pengamat yang terbaik sejarah ni, aku ni tahu galo kan. Sombong tu kau. Bukan cak kau, kau dak tahu galo sejarah. Sombong amat. Oke, ganti. Ini, eh. Ku jelas ya, dak, tentang sejarah Sungai Musi ni, ya, dak. Legenda Sungai Musi. Alkisah, pada zaman dahulu kala, di mana hubungan antara satu wilayah dengan yang lainnya, bahkan antar dunia adalah melalui jalur transportasi laut dan sungai. Oh, berarti dulu tu belum ado aspal, ya? Belum, belum ado sungai, sungai masuk. Jalan tanah belum ado. Belum ado, belum ado tanah. Oh, berarti Ampera jugo belum dibuat kemarin tu. Wong pergi-pergi tu lewat sungai, lewat laut. Iyo. Nah, dikisahke lah, ya dak? Adonyo para bajak laut di negeri Cino yang terdiri dari tiga perahu layar berlayar ke Selat Bangka. Nah, negeri Cino ni berlayar ke ini, ke Selat Bangka. Dak tahu mano. Kau tahu dak cerito itu? Payu usah kau ni mek bantu lah kau ni kan. Makanya aku minta tolong kau jelaskan itu. Ah, juga ni. Pedis tu. Ya, aku dak tahu. No. Aku tak jelas ke kau tu. Oke, ganti. Nah, eh. Para bajak laut ini, kawanan perompak bajak laut ini, ado pemimpinnyo. Nah, pemimpinnyo ini adalah seorang kapitan. Nah. Bukan kapten? Bukan. Nah, kapitan ini penasaran dengan sungai ini dan mencoba mencari nama dan informasi sungai ini di peta. Tapi ternyata informasi dan nama sungai yang lebar itu tidak ada dalam peta. Berarti Sungai Musi ini belum, ini luasnya berarti ya, dak? Belum ado ditunjuk ke daerah tembus mano misalnya, ya, dak? Jalurnyo jalur ke mano, ya, dak? Jadi, itulah pokoknya. Terus? Nah, kelompok ini bermufakat untuk membentuk kelompok. Nah, oh, berarti dio ni sepakat berembuk, ya, dak? Iyo. Uji kito tu berembuk, ya, dak? Untuk nyari ini jalur-jalur yang di mano ado daerah. Oh. Cak itu nah. Dio tu menjelajahi wilayah-wilayah, menelusuri sungai-sungai Musi ini kan. Cak itu nah. Begitu jugo mereka ni terkagum-kagum melihat begitu suburnya tanah di daerah sekitar itu, Wan. Oh, dari sekitaran Sungai Musi tu subur. Subur nian. Banyak tanaman. Banyak tanaman. Oh, berarti hasil bumi kito ni bagus jugo, Wan. Yo, benar, benar. Seperti cak batu bara. Gas. Ado jugo kan gas kan, itu kan. Tanaman rempah-rempah kan. Nah, dan jugo ganti di wilayah lain ini kelompok ini takjub jugo melihat tembakau. Tembakau yang di sekitar-sekitar sungai tersebut. Sungai kito ini. Itu nah. Dulu tu berarti lah ado tembakau ya lah. Iyo. Nah, seorang kapitan ini yang pemimpin bajak laut ini tadi tertarik dengan wilayah Sumatera Selatan. Adalah tempat kito ni, Wan. Sumatera Selatan, Wan. Ibu kotanya Palembang, eh. Nah, yang berpusat di sungai yang lebar dan belum diketahui namanya. Jadi dio nusur itu ya, wilayah-wilayah itu jadi ketemulah wilayah kito Sumatera Selatan ya. Jadi dio sepakat nak di sini, di Sumatera Selatan ya. Nah, kapitan ini jugo, pemimpin bajak laut ini jugo memutuskan untuk tinggal lama di kota Palembang kito ni. Oh, sempat tinggal dulu di sini ya, menetap di sini. Oke, ganti eh. Aku nak lanjut lagi ya dak. Nah, bajak laut ini ganti nandoi. Nandoi serta memberikan namo Sungai Musi kito ini tersebut dengan Muci, yang dalam bahasa tua Cina itu yang berarti ayam betina. Oh, itu nah, ayam betina. Muci. Iyo. Nah, Muci sendiri nama bagi dewi ayam betina yang memberikan keberuntungan kepada manusia, Wan. Cak itu, Wan. Oh. Berarti wong Cino tu ngambek namo dari Muci itu tadi. Muci itu. Itu bagi dio tu lebih kurang keberuntungan. Iyo, bagi dio kan. Bagi dio, keyakinan dio keberuntungan. Nah, Wan, sejak saat itu ya dak, mulai yang bajak laut ini ngenjuk namo itu tadi, namo Muci ini tadi di peta. Nah, namun seiring berkembangnya waktu, penyebutan Muci telah berubah dari mulut ke mulut dan menjadi Musi. Nah, Muci ni tadi berarti dak tahu jugo ininyo, berarti dak tahu jugo dak, mak mano dak, terbuat namonyo Muci ya dak. Tapi dari mulut ke mulut jadi Musi. Oh, kemungkinan dulu tu banyak wong Cino yang tinggal di sekitaran Sungai Musi. Jadi mereka sebut Musi tu Muci dulu. Nah, sebelum akhirnya banyak orang-orang kito. Baca. Berarti Muci tu betino kan? Berarti siapo yang ngubah ini? Ya dak? Oke, kito baco lagi ya, dalam-dalam ya dak, biar kito tahu nian ya dak. Nah, seterusnyo tu saat Musi, nah, saat ini Sungai Musi dan Jembatan Ampera ini yang berada di atas Sungai Musi tersebut menjadi ikon destinasi wisata kito ini, Wan. Sampai sekarang Ampera sampai kan sekarang jadi ikon kito. Jadi ikon kito. Ampera Bridge. Iyo, biar ado wisata-wisata negeri asing kan ke tempat kito kan, dak mano sejarahnyo. Nah, ke Ampera. Tujuan. Benteng, ah, benteng tu belum ini. Belum sejarah jugo dak. Ya, mungkin besok kita bahas lagi. Oke. Oke. Nah, Wan eh. Cak itulah, Wan, asal mulanya terbentuknya Sungai Musi kito ni tadi. Ah, iyo. Jangan kau dak tahu, Wan. Aku nyesal jugo dak. Nah, itulah kau tadi. Takut gak ditanyo bapak sama ibu aku, aku dak tahu. Kau ni kacau. Dah. Beruntunglah kau jelasin malam ini ya. Jadi kau tahu galo kan tentang sejarah Sumatera Selatan. Cak itu. Nah, Wan. Aku ni idak ngundang kau, Wan, narasumber sebagai narasumber aku, Wan. Aku ado pulo, ado jugo. Kau undang? Iyo. Dari mano? Cik Boy dengan Nang Cik Boy. Ai, pakam namo. Iyo. Itu asli dari, asli wong Palembang nian, asli Sumatera Selatan nian. Iyo. Dio zaman dulu jugo lah ado, Wan. Jadi yo pasti tahu lah tentang sejarah terbentuknya Sungai Musi. Dibilang sejarawan lah. Nah, Sungai Musi ini, Wan. Tentang terbuatnya Ampera ini kan. Berarti budak ni nih masa penjajahan dio ado, Wan. Melok jugo kan. Ya. Oke, ganti. Usah lamo bae, kito panggilke ya dak. Ini dio, Cik Boy dan Nang Cik Boy. Nah, oke, ganti. Kito sudah ngadirke Cik Boy tadi dengan Nang Cik Boy tadi. Ini dah masuk TV jugo. Iyo, laju lah. Ha. Oke, ganti sebelum kito lanjut sejarah ini ya dak. Perkenalkan dulu lah. Namo kau, namo kau ni siapo? Tu. Biar wong tu tahu namo kau tu siapo kan. Oh, dek, masuk TV, dek. Iyo. Oh. TV, Pak. TV, kau kiro apo? Radio bukan. Ah, iyo TV lah kau ni. Masuk TV. Iyo. Raya aku. Iyo memang raya-raya kau. Oh, ya Allah. Kalau jugo wong Palembang tu disorot deh. Nah, disorot kau tu, disorot. Ah, kau ni. Siapo? Kalu wong dulu. Ini. Oi, siapa? Wong dalam, wong dalam. Dalam, kau dak tahu men aku. Cocok kenal. Iya, iya, kenal aja dulu. Kau. Woi. Cik ganti ini. Cak mano tadi? Iya, perkenalan nama kau. Nama kau. Dak, kamu galak ngomong apa? Woi, apa cak mano? Woi Kanti. Woi Kanti. Ah, itu. Kenalke, nama aku Nang Cik Boy Nago. Kalu kau lagi main gap, jangan kau bawa Woi Kanti tu. Itu ciri khas Gang Aman Channel. Oh, Gang Aman Channel kan? Iyo. Baca. Oke, kenal ya dulu. Kau ni dari mano? Kau ni tak? Aku ni. Biar wong ni tahu galo kan. Aku ni, namo aku tadi lah tahu galo kamu eh. Nang Cik Boy Nago. Nang Cik Boy Nago. Biaso kamu panggil dak apo-apo, men kamu nak manggil ulo. Jangan sampai kamu panggil ulat. Kau tu nago apo ulo? Nago. Nah. Nago. Tapi men kamu nak panggil ulo dak apo-apo. Oke. Iyo. Nah, terus? Jangan sampai kamu panggil ulat. Nah, kenti ini namonyo Nang Cik Boy Nago. Nah, sikok lagi, ya Allah, ilallah. Itu. Hei, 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 bapak. Iya, Allah. Cak Cik Boy gitu. Oh, lah mulai. Lah mulai dari kemarin ini. Ngomong apo? Ah, dah, kau ni. Apo boy, boy, boy apo dia? Boy apo dia? Dah. Kau ni. Cuba kenal dulu. Nama kau ni siapo? Nama bapak ni lemak. Biar wong tahu kan. Cak mano cuba? Nang Cik Boy. Kenal dulu biar wong tahu. Nama aku Nang Cik Boy bin Boy. Oh, berarti, oh, duo beradik kamu ni? Idak. Hah? Kembar siam. Apo samo tu? Idak. Nang Cik Boy Nago. Kami kemarin tu tanggoan, tetanggoan. Ya. Mak kami ni beganti. Oh, lah ngelahir samo dio tu? Iyo, samo. Barengan dio, hari barengan dio. Iyo, barengan dio, menitnyo barengan. Bidannyo barengan. Pinjaman, Pak. Iyo. Barengan dio. Baik, boy, pinjaman. Iyo, iyo. Jadi kan mak kami tu dak galak ribet, dienjuk namo samo. Oh, jadi Nang Cik Boy Nago tadi, Nang Cik Boy, Cik Boy tadi. Iyo. Eh, Nang Cik Boy bin Boy. Nah, bin Boy. Bin Boy. Oke, oke, ganti. Apo? Ngapo ki? Kami diajak sini ni ngapo? Iyo, kami ni nak, bingung kami. Kami ni nak nanyo lah, ya dak, tentang sejarah. Pasti kamu tahu tentang terbentuknya Sungai Musi itu, terbentuknya Ampera itu. Oh, iya. Kamu kan wong asli, asli Palembang lah, Sumatera Selatan ya, kan? Jadi pasti tahu kan? Gini loh, biasanya yang namo Nang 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 ini asli Sumatera Selatan ya. Iya. Ya dak? Jadi kami ni nak tahu sejarah Sumatera Selatan ni cak mano, cak itu. Sungai Musi, oh, tempat masih kecil galak mandi gitu. Jadi kamu tahu ni, Anai, berarti ya dak? Tahu. Tahu ni. Jadi cuba ceritakan dikit dulu kan, Ti. Besak-besak di sungai ya. Sombong amat. Cak mano sejarah Sungai Musi ni cuba? Aku nak nanyo siapo dulu eh? Antara kamu duo ni. Nah, Nang Cik Boy Nago dulu. Caknyo dah ni lah tahu galo ni, anu dak, tentang sejarah Sungai Musi ni. Terbentuk asal mula Sungai Musi ni. Iyo. Oke, cuba disebut, cuba disebut. Macai. Cuba disebut. Macai. Macai. Eh, TV ni. TV ni kan. Ni, ah. Bersin, bersin, bersin. Ah, refleks. Channel ini seluruh Indonesia, dunia bakal nyingoknyo. Nah. Nak malu ke kau? Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Udah usah lamo wae, cuba kau jelasi tentang asal mulanyo Sungai Musi, terbentuknyo Sungai Musi, banyu itu dari mano datangnyo kan, ya dak? Ampera tu cak mano? Siapo yang buatnyo kan? Sikok-sikok ulanyo tu. Iyo, pening malah aku nak nyawab yang mano. Iyo, aku pokoknyo kau cerito lah. Yang penting kawan-kawan kanti-kanti kito ni biar tahu. Kayak macam itu. Jadi kami ni nyeritoke asal mula Sungai Musi. Nah, iyo. Sedetail-detailnyo. Pasti mudah, kamu kan wong asli Sumatera Selatan. Pas dulu Sungai Musi tu dak katek banyu. Oh. Kami lah ngisi. Eh, kami ni lah ngisi. Bener wae, Dek. Oh. Seluas idak itu lah. Bener wae, oh. Dulu tu kami cerito yang sereal-realnyo. Iyo, iyo. Dulu tu dak, di Sungai Musi tu eh. Dak katek banyu, di situ tu rawa galo. Oh, rawa. Lebak, lebak. Lebak. Lebak galo. Oh. Rumput-rumputan. Iyo, jadi ganti budak ni tahu galo tentang ini, rak kito panti. Lumpur-lumpur. Jadi dulu tu zaman kerajaan itu. Pucuk lagi kerajaan. Ah. Itu ado kerajaan eh dulu tu eh. Oh, masih zaman kerajaan. Kamu ni belum lahir galo. Belum. Berarti belum ado wali kota, gubernur eh. Oh, katek. Dulu. Zaman Terus, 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 terus. Jadi terbentuknya jadi warga tu. Bisa jadi sungai tu cak mano? Iyo, ado ini, misal ado perumahan jadi penduduk lah. Cak mano tu? Yo kan, seiringnyo berkembang jalan, berkembangnyo zaman, ado pasti yang tanah tak, iyo, pembangunan. Oh, ini pertanyaannyo ni galak dak masuk akal. Nah, siapo lah ini, apo ni, wong Palembang asli nian, mak uji wong tu kan, pasti ado wong Tiongkok, ado segalo macam, ado bajak laut kan. Nah, siapo yang ini, apo ni, yang Nah, di saat bajak laut masuk Sungai Musi tu, kamu di mano? Jawab ini, penting aku. Ini apo ini? Aku dulu, aku dulu. Nah, sudah. Kamu, bapak ini apo? Di saat bajak laut masuk Sungai Musi itu, kamu ado dak di situ? Nah. Oh, dio masuk ke Palembang kan, eh? Nelpon aku dulu. Oh, minta izin dengan kau dulu, ya, dak? Yo. Iyo, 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 iyo. Pakam dek kau ni. Oh, biaso. Adek-adek kau tu masih mudo. Aku ni lah hidup dari zaman dulu. Lupo, lupo. Jangan tu. Kau pulo dek imut nian. Jadi, pas wong Cino tu, aku ingat nian. Pas siapo jok kanti kito wong Cino? Ini siapo tu? Ai, siapo? Yang ado yang rambutnyo di sini panjang, sini botak. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Jimmy namo. Jimmy. Itu Jimmy tu lanang apo betino? Lanang. Lanang. Lanang Jimmy. Tapi cak Timi, ublak nian budak tu. Oh. Dulu balik di Bersama situ. Oh. Jimmy. Dak aman tu main hari. Apo tenggelam Sungai Musi dio. Lupo kan. Nah, jadi dio tu lah wong yang pertamo ke Palembang kan ni. Dio ngabari kami. Oh, nang Cik Boy uji kan. Oh. Ini kami nak ke Palembang uji. Yo, kemarin tu bahaso Cino. Oh. Wah, sin tu fuak eh, the boss is back to bopong. Oh. Artinya? Artinya apo? Kau di mano? Oh. Tu sepanjang itu. Iyo. Itu dikit cuma arti. Wong Cino dulu ngomong nerapas tapi artinyo pendek. Pendek. Kau dak tahu. Iyo, iyo. Betul aku jelas itu di sini. Kamu di mano? Cak kau ni dak tahu kan lu. Oh. Nah, ngomong aku laju ya dak? Oke, oke. Itu penjelasan dari Nang Cik Boy nako. Yo, jadi pas sudah dio nelpon tadi, yo nelpon aku kan. Aku ngenjuk tahu ke Oh, kemarin tu lah ado telepon, eh? Ado, ado. Cuman kami yang punyo. Kami yang Kamu ni beduwe dek dulu, ya dak? Oh, dia kecil-kecil banget. Kawan-kawan ni. Iyo, kau dulu, dia dulu dah. Iyo, rampung wong, eh. Jadi sudah kami sudah nelpon aku tu, langsung lah aku ni bergegas balik ke rumah. Ngomonglah dengan nang Cik Boy kito ni. Oi. Cik Boy, ya aku, ojo, ado. Oh, lah kejap dulu, dulu. Oh, duluan kami, jok dari kamu. Berarti panjang. Jadi, sejarah kato-kato jok tu dak? Dari, berarti dari budak ini. Iyo. Kato-kato jok tu dak? Biaso bae. Jadi, nyebar ya dak ngomong jok tu. Pas itu langsung kunjuk tahu dengan Mang Nang Cik Boy kito ni. Jok, ya aku, ado wong Cino nak datang sini. Ya aku. Yolah, Mang Nang Cik Boy ni lain nanyo, ngapo dio nak ke sini kan? Yo, aku jelasi lah. Pertamo, nolak kamu, eh. Iyo. Nolak pertamo. Kami ni anti antek-antek asing. Sungkan kan, kan. Sungkan. Boleh lah kamu ni. Cak mano? Kan Sumatera Selatan ni kan pernah dijajah oleh wong Jepang, ya dak? Nah, selagi itu tu kamu lagi ngapoi? Pas dijajah tu. Apo melok? Dio kamu anti wong asing segalo, anti badai lah. Apo melok ngusir wong Jepang apo kamu tu? Melok, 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 melok. Nah, pas penjajahan itu kan, nah, disikso, diapoi misalnyo kan. Kamu tu di mano itu? Pas penjajahan itu. Main PS. Main PS kami kemarin. Iyo. Begadang rental kemarin. Oh. Nah, jadi wong tu sibuk ngelawan penjajah, kami main PS. PS. La ilaha illallah. Kami lupo pulo. Kamu ni cak mano? Wong dijajah negeri ini, kito dijajah, kota dewek dijajah. Sudah itu tadi kami balas. Oh iyo, oh, kami datang main PS sudah. Sudah main PS datang duo kami. Datang. Sehingga berdua bae. Iyo. Oh, malam-malam itu. Mau apo kamu? Mau pedang? Tangan kosong. Kosong. Ah, hebat. Malam-malam itu jadi langsung kami ya berdua. Panas yo, panas. Panas ya, panas dingin badan. Nah, langsung malam-malam. Demam apo kamu tu panas dingin? Langsung ke lokasi tempat Jepang itu nyajah ya. Oh. Berdua langsung kami lah siap-siap nih ya. Terus? Pas nyampe ke atik uwong yo lah. Acai. Balik kalu. Balik ke negara masih. Iyo. Pas selesai acara. Tangan kosong, berarti kebal nian lah Cik Boy Nago dengan nang Cik Boy bin Big Boy ni ya. Iyo, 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 iyo. Sini kemarin beret aku. Oh. Jadi yang buat Ampera kito ni siapo tu? Oh, ado kanti kito Jepang kemarin. Siapo, Cok? Wong Jepang kemarin. Ini. Aku lah lupo lah, lamo itu. Jungkok, Jungkok. Oh, Jungkok. Jungkok. Lamo. Cak namo engkok. Eh, cak namo makanan jungkok. Iyo. Itu berasal kau tau dak? Engkok. Oh. Ah, ambek bahasa jungkok tu lah. Oh, berarti engkok. Oh, berarti mangkok jugo cak itu ya? Yo. Kok ya tu ngambek. Oh, mangkok ya. Iya. Dulu dio lah muat Ampera. Oh. Melok mangun Ampera. Kamu melok dak kamu? Oh, mandor. Oh. Daerah dewek. Iya, iya. Yang minta malah kami tu. Buat ke Ampera aja kami. Minta jatah jugo kamu ya dak? Wah, bejajan itu kamu cak itu. Iyo. Oh, lawan kamu. Bapak ni. Proyek kami tu kemarin apo? Pas kita kan. Oh, iya kan? Dak salah-salah ngundang narasumber ni Aceh galo. Iyo. Jadi, cak mano lagi? Cerita, cerita kami biar kami tahu galo. Jadi, jungkok itu yang paling kami ingat, jungkok itulah. Yang lainnyo lupo jugo aku. Jungkok tu, sekarang jungkok tu masih hidup dio. Masih hidup sekarang? Iyo. Berarti apo gawe dio? Personil BTS sekarang. Oh, jadi boy band sekarang. Iyo. Boleh lah. Jungkok. Hari-hari jongkok terus. Oh, itulah dio galak main ke Indonesia, eh. Iyo, dio men main ke Indonesia. Nelpon kau. Iyo, ke rumah kami tu lah. Dio. Cak itu kan. Wajar wae. Betino-betino Palembang ni ado opo-opo, opo-opo. Oh, iyo, dio dak tahu men itu tu kanti kami dulu. Oh. Bahan soroan kami, yo. Nah, ganti lah. Dulu. Besar-besar kami lah ado tu. Ado tu. Nah. Oh, kamu ni ngajak bosan minum aku. Nah, sudah, nah, ado, nah, kopi. Boleh, boleh, boleh. Aku rokok memang ado. Ado minum. Jadi, kito merdeka tu cak mano? Sudah bejajan itu. Merdeka, merdeka. Kemarin tu zaman pakai radio masih yo. Oh, pengumumannyo pakai radio, ya dak? Jadi wong Jepang mati galo, ya dak? Apo cak mano? Wong Jepang lah kami usir galo. Oh, kamu usir bae? Iyo, kami usir. Cak lah je kami. Jauh lah. Iyo. Cak lah je kami. Pala kuning yo kami. Iyo, iyo, iyo. Jadi dio belari, ya dak? Iyo, tak pacak. Kemarin tu lah takluk lah menang, iyo, menang sudah belari. Cubo. Belando masuk, ya dak? Kata-kata gitu. Kata-kata bijik dulu untuk wong Jepang tu. Sudah jajah kito ni. Cuman, cubo. Tunjuk. Arigatou gozaimasu. Iyo, nak bahaso apo? Bahaso Jepang jugo biso kami. Ya udah, serah. Aku lah tahu kemampuan kamu, ya dak? Jadi, bahaso kito bae lah. Jadi, wong tahu galo kan bahaso kito kan. Jadi, kisah kito ni wong paham, ya dak? Cubo. Pesan-pesan untuk apo? Untuk wong Jepang lah yang jajah. Kata-kata terima kasih lah sudah ngejajah kami. Kau terima kasih lah, Ampera lah dibuati. Oh, ni kan. Iya. Jadi pesan-pesan baik kami untuk wong Jepang. Iya, wong Jepang. Berarti, Pang, makasih ya. Selamat Ampera. Ah. Oh, itu kan. Salam ya buat Bipo, Pang. Nah. Bipo tu. Siapa? Lah, ya, Bipo siapa ya? Bipo tu ado kemarin tu wong Jepang. Wong Jepang tu, ya dak? Ado. Galak mau apa-apa aja tu? Bukan, ado timik wong Jepang tu, ya dak? Heeh. Hobi main boneka. Iya. Iyo. Ndak percaya udah. Oh, terus, boneka, terus, terus, terus. Boneka tu dienjuknyo namo. Dio ni kan wong Jepang tu kan. B tu, B. Jadi dienjuknyo namo B boneka tu, eh. Jadi pas B tu tadi, ya dak? Wong Jepang ni kalu nyampak tu, ya dak? Bahaso nyampak wong Jepang ni po. Oh. Cak tu. Kalu kito ni adu. Iyo, adu kalu kito. Jadi boneka campak itu. Dak, pas betino wong Jepang ni tadi main boneka, dak, tibo-tibo ini apo tu? Bonekanyo ni nyampak di Sungai Musi. Nyampak di Sungai Musi. Terus? Yo lah, tekejut lah. Yo betino tau lah cak mano men tekejut lah. Iya. Yo. Abi pu je. Abi pu. Iya, iya, iya. Nah, itu jadi ado pas itu, ya, iyo, zaman kami dulu masih ado budak kecik kan, budak kecik. Iya, iya. Nah, budak kecik tu mirip dengan boneka yang nyampak itu tadi. Nah, jadi dipanggil Bipo tadi, budak kecik tadi. Budak kecik tu asal, iyo. Iya Allah, kesian. Asal Palembang budak kecik itu. Sekarang tapi lah dibawa wong Jepang. Oh, sano. Jadi lah di museum pasti. Ya, anak angkat wong Jepang, kan? Anak angkat telo. Iya, nama. Nah, itu tadi ini tadi ganti ya dak? Itu dio terbentuknyo Sungai Musi ni tadi. Wong dikok ni pakam galo ni. Wong penjajah Jepang bae diusirnyo. Jadi kami malam ini tidak sio-sio. Tidak sio-sio kami mereka berdua ni. Bukan kau, aku yang ngundang. Samo bae. Mano kau tu tedok kau tadi tu. Aku yang ngundang budak dikok ni tadi. Ngundang mayar idak? Selu ku bayar kamu agek. Transfer gitu, transfer. Nah, itu penjelasan dari tentang sejarah oleh dari Nang Cik Boy Nago tadi. Ya dak? Sekarang kito nak nanyoi Nah, siapo ni? Tetanggo Nang Cik Boy ni tadi. Nang Cik Boy, Big Boy. Eh, Nang Cik Boy bin Big Boy. Yo, ini. Eh, dah. Oke. Nang Cik Boy bin Boy. Nah, itu tadi penjelasan dari Nang Cik Boy Nago ni tadi ya. Sekarang kito nak apo? Apolah? Apolah? Ya, kito nanyoi lah, nanyoi Nang Cik Boy bin Big Boy ni tadi. Apo mano penjelasannyo? Oh, kito terus ganti, kagek dulu, kagek dulu, kagek dulu. Apo lagi? Aku curiga. Nah, ngapo curiga? Raja ni pacak ape jual pempek itu. Oh, ini kan pacak ape jual pempek itu kan. Ini kalau dari jauh. Capek Raja. Memang ape itu masih sanak uwak aku juga. Nah, iya, iya, iya. Masih ado keluarga ikatan ya dak? Ayo. Jelasi, dia ganti. Tengok terus ya. Oke. Untuk Nang Cik Boy, Big Boy. Panggil ya Boy. Oh, Boy kan, ya dak? Kalau marah. Cubo jelasi dulu tentang terbentuknyo Sungai Musi kito ni. Ini tadi lah sudah oleh Nang Cik Boy Nago ni tadi. Sekarang kami nak dengar kau pulo. Sekarang kito nak dengari Nang Cik Boy bin Big Boy ni tadi. Ini tadi ya dak? Oke. Kito dengari. Oke, Bang, panggil apo lah ni lemahnyo? Boy, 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 Boy. Boy, ya dak? Boy, enak. Oke, Cek Boy, ya dak? Cek Boy, ya dak? Oke, Cek Boy. Nah. Cak mano ni sejarah tentang terbentuknyo Sungai Musi kito ni, terbentuk Ampera ni? Cak mano? Cubo kalau tau kan? Ampera apo Sungai Musi dulu? Sejarah. Sungai Musi dulu be. Sungai Musi dulu be. Sungai Musi. Benar, Sungai Musi ni idak dibentuk. Terbuat dewek. Oh, terbuat dewek, ya dak? Eh, karena di tiban juga terbentuk dulu. Terbuat dewek tu dio dari kuaso Tuhan lah, ya dak? Ya, benar. Balik lagi ke Tuhan. Iyo. Tuhan nak nyipta Sungai Musi, dak, tercipta lah. Cuma dikit banyak yo. Ya, pastinyo Sungai Musi tu yo banyu. Yo, yo pulo, kado pulo apo? Daratan. Daratan. Namonyo sungai. Namonyo sungai. Jadi asal mulo namo itu tu cak mano? Nah, asal mula dari ini tadi cak mano? Asal mulo itu kalau dak salah, dulu tu kalau buka di labo ke, cak ini dio tu, Trans Musi. Oh, Trans Musi. Trans Musi. Iyo. Trans Musi. Trans Musi kalau lewat pinggir sungai tu. Jadi bis kota tu, bis kota. Iyo. Bis kota itu. Oh, jalannya di. Kan. Kalau di darat ado Trans Musi. Trans Musi. Kalau di Sungai Musi ado ketek. Ado ketek. Nah, mungkin sama-sama Musi. Diambek, ngambek ujung Musinyo itu. Oh. Wong kan gak nyamo itu jugo, jadi Musi itu diambek. Iyo, iyo. Jadi ambek simpel, eh. Tran itu dari mano Tran itu? Eh, Tran yo. Wong galak mancing itu nah. Oh, Tran pancing. Mancing Sungai Musi ya dak? Iyo. Wong dak samping situ galak mancing. Oleh karno sopir Trans Musi tadi galak mancing. Nah. Jadi, Trans Musi, Sungai Musi ya dak? Iyo, iyo, iyo. Oke ya dak? Oke, dari situ. Pasti kamu tu ado lah cerito sedihnyo ya dak? Iyo. Pasti kamu dak ngerti ngomong tadi kan? Aku be dak tau. Kami yo, kami biar bagus. Nah, untuk kamu berdua ni, ya dak? Pasti ado lah cerito-cerito sedih tentang penjajahan kito kemaren, ya dak? Tak mungkin lah kamu di saat, di saat kamu ini penjajah datang tu, apolah kesedihan, cerito sedih yang kamu terjadi dengan kamu dulu. Nah, iyo. Kan penjajahan itu keras. Penjajah kan kejam. Kejam. Bunuh, nembak kan. Nah. Cerito yo. Ya, ilmu, berarti ilmu ke kamu dua ni pakam kan tinggal ngusir. Budak Belando kemaren yo. Cak mano kito kemaren? Idak. Oh, ado wong Belando dulu. Ado. Masih ingat dak siapo namo Belando tu? Ado. Ado namonyo? Siapo lah? Yang kito balang kemaren. Budak Belando kemaren. Budak Belando kemaren. Lupo aku, ado jugo kanti aku di situ. Oh, ado kanti. Jadi ado kawan jugo ke sano ya dak? Iyo. Belando tu ya dak? Genpington apo-apo? Bukan. Oh, ini Panhel, Panhel. Oh, Panhel. Panhel kemaren. Oh, Panhel ini apo? Panhel ni ibarat tu ketuonyo lah. Oh, ketuo kelompok Belando tu, eh. Berarti amen wong nak ini dari dio lah, ya dak? Yo, dari kato dio, dio serang, serang. Panhel. Yo, kami ni beduo ni calak. Iyo, kami akali dio. Kami akali. Jadi, kami cak mano? Yang mano ketuo agak kami parak dikit. Yo, parak. Kami ajak begesah. Parak yang dalam dulu, ya dak? Boleh lah, ya dak? Pinter akal kamu, eh. Tebesak itu ngajak kamu ajak ngobrol. Iyo, ajak besak dulu. Jadilah wong Panhel itu, ya dak? Iyo. Wong terkuat lah, ya dak? Tapi ublak dulu, ublak dulu sebenarnyo. Oh, ublak. Ublak. Rai bae seram ublak tadi. Oh, pacak diolok, iyo dak? Berarti ublak bae dah ni, dak acai jadi pemimpin, ya dak? Rokok be, rokok GB. Jadi GB tu lah mulai dulu, eh. Iyo. Oh, berarti lah lamo nian rokok GB ni. Iyo, kamu ni sebenarnyo ini bae, reinkarnasi kami bae sebenarnyo. Iyo, lah ado galo dulu sebenarnyo. Oh. Ublak dio wong Belando, cuma jahat. Dio pecah caro mak kombreng bak Belando. Jahat. Mak, gombreng one hand. Silang, wah, silang kemarin itu dah. One hand. Bener dak tahu dia bekesah kemarin gombreng mano? Campang tolu. Campang tolu. Iya. Berarti mak kau gombreng ya. Iya, iya, iya. Mak Belanda. Wajar jahat paduan. Balik-balik ke inti tadi, aku ni nak ngomong cerita sedih. Ngapo cak itu? Ado cerita sedih. Ado, ado. Anu, sama aku ni sebagai presenter ini ni nak mengulik lebih dalam tentang sejarah Sumatera Selatan ini. Bisa, bisa, bisa. Itu, ya dak? Ya, kami nak tahu sekarang. Nah, oke, cak mano cerita sedih kamu, kisah kamu sedih tu cak mano? Penjajahan. Ya, namanya penjajah kan dak mungkin senang terus kan? Iya. Nah, walaupun kamu istilahnyo mereka ado yang jadi anak buah kamu, kamu pasti ado lah cerita sedih dikit kan. Ah, cak itu. Biar kito ni banyak. Aku cerita sedih aku kemarin. Apa lah? Posisi lagi makan model yo. Oh, model ado dulu. Ado. Cuman kalau bukan dari ikan, kalau enak. Bukan, masih sagu zaman dulu. Sagu, sagu. Oh, iya, iya. Sakal, banyak makan model, sagu, ya. Cabe banyak nian. Makan model cabe. Ah, bukan cerita sedih kalau kau makan ini. Dengar dulu, dengar sedih nian ini. Oh, iya, sedih-sedih nian aku ni. Sampai-sampai dak tahu lagi aku. Terus? Makan model cabe banyak, aku dah kepedasan aku. Sakit perut aku. Nah. Jadi tahu lah, sakit perut nak mesing. Sakit perut. Terus? Mesing lah. Pas mesing, cep, nak becebok katik banyu yo. Acai. Zaman dulu saro, saro, saro nyari banyu. Sungai Musi itu kan banyak. Saro nak nimbonyo. Nak nimbonyo. Nimbo saro. Dulu kan belum ado ember mungkin. Belum ado. Belum ado. Ado kami jual ke. Oh. Oh, saking susahnya zaman dulu ya, dak? Oh. Dari situ, sedihnyo lah, udah cebok aku. Sampai nangis aku. Itu nak tegeset-geset je, kita main nak beperang tu. Iya. Sambil jadi. Jadi tai tu cecer-cecer. Iya, cecer-cecer. Oh, sambil beperang tu. Jadi terkincit. Iya. Jadi mungkin senjata kamu nguntal tai tu. Iya, itulah mungkin wong Belanda tu. Agak lemah saya. Macet weh di Palembang ini. Lari jadi dia dak lari. Bagak kalau dia budak. Itulah kemarin. Sedih jadi, sebenarnya. Oh, cerita sedih kau itu ya, dak? Iya. Tai, jadi tai kau tu lah kau untal ya. Ya Allah. Daripada lekat di burit. Oke deh, itu dari Nang Cik Boy bin Big Boy tadi. Sekarang kita ingat ya. Sedih, tentang sedih ni, kau nak ado tu sedih kau ni? Aku alhamdulillah. Penjajahan dulu. Walaupun sedih aku buat senang. Dia lain sama aku. Walaupun sedih aku buat senang. Jadi dak teraso ni. Dak teraso. Iya. Tapi ado yang bukan sedih sebenarnya, ado cene juga sebenarnya. Cene tu pas zaman ini, pas zaman Inggris mana salah. Oh, Inggris. Iya. Oh, berarti ado tiga negara ya dak? Iya, Jepang, empat Belanda kemarin. Siapa empat? Portugis. Lah kami hadapi galo. Empat. Portugis, Inggris, Jepang, Belanda. Jadi kamu galo ngusirnya ya dak? Oh. Inggris dulu agak saru kemarin tu. Zaman-zaman ini Ratu Elizabeth. Jadi ngapo? Ini wong Inggris ini paling susah di ini. Iya. Orang ngapo susah kan, dak cak bahasa Inggris. Oh, macet. Iya. Harus jadi nak ngusir itu dak ngerti ya. Nah, jadi cara kamu cak mano? Jadi pas ini apa tu? Wong Inggris ni datang ya dak? Ya aku ni kemarin tu ngerokok kan. Ngerokok ni di pinggir Sungai Musi tu lah. Di pinggir Sungai Musi tu ngerokok. Heeh. Aku ni beli rokok wae katek korek. Lah, cak mano ceritonyo tu? Korek. Warung tu dak katek korek. Oh, zaman dulu tu lah ado warung, eh? Iyo lah, ado warung. Oh. Bos aku be warung dulu. Oh, warung, eh? Iyo, warung. Ini Palembang Square tu lah dulu. Palembang Square belum. Belum ado. IP, IP, IP. Belum, belum ado galo tu. Oh, Pasar 16. Kan identik dengan Ado dulu. Oh, lah ado dulu zaman dulu, ya. Tapi mungkin dak terlalu tinggi sampai sekarang, ya dak? Masih kecik, eh. Belum. Masih kecik nian itu, masih ado yang jual ikan. Belum ado yang ini. Palingan sayur-sayuran lah. Sayur-sayuran bae, dak? Tentang kebutuhan pokok-pokok, ya, dak, eh? Oke, oke, oke. Pasar 16. Pasar 17 dak katik sampai sekarang tu. Ado sampingnyo. Katik. Uji kemarin ado pasar. Tutup budak. Dak laku, sepi. Sepi weh. Wong lebih laku Pasar 16. Berarti, nah, nak tahu cerita ya dak? Balik-balik ini tadi dak, Pasar 16 tu dari mano? Nah, ya dak? Biar panjang kesan gitu ya dak? Sejarah Pasar 16 tu dari mano? Coba, kena nanya. Pasar 16 tu cak mano ya? Kemarin tu lupo aku. Pasar 16 tu. Cak mano dak? Apo? Apa, 16 tadi? Yo. Apo tiangnyo ado 16 ikok? Apo tokonyo cuma baru enam ikok dulu tu kan? Nah, itu. Ah, ya, Pasar 16 ini. Yang tadi di Pasar 16 ini, uwong yang jualan dulu cuma ado uwong 16. Oh. Oh, cuma 16 ikok. Berarti tokonyo jugo ado 16, eh? Bukan, uwongnyo. Uwongnyo yang jualan itu 16 ikok. Isi Pasar 16. Kamu tuh ada usaha juga dak di situ? Berau-rau. Kate. Kate. Kate usaha, Bang. Iyo, man kami ni wong ngenjuk bayi dak sudah. Oh, itu, eh. Tidak makso, ya, dak? Iya. Tidak makso. Makso, iya, iya. Mendingan palak nyebur Sungai Musi tu lah kan. Oh. Nyari iwak. Nyari iwak. Cuma ado wong 16 di pasar. Jadi ngitung lah, ya dak? Ado wong 16. Jadi sebut wong cak pasar. Jadi ado wong 16. Jadi sebut wong be Pasar 16. Masuk akal. Wong jual 16. Itulah, ya dak? Iya. Sejarahnyo terbentuk, iyo, asal namo mulo. Jadi nerek ke wong nak melok jualan pulo, melok, melok, melok. Jadi rami Pasar 16 jadi. Iyo, iyo. Cuma identiknyo wong 16 ikok tu lah. 16 itu. Cuma dak tahu namo siapo-siapo tu. Situ, 16 ikok wong jualan dulu situ tu. Ikok. Itulah jadi zaman dulu kan situ, 16, ya dak? Iya. Rumah kamu kemarin di mana, rumah kamu kemarin? Banyak rumah kami dulu. Banyak. Banyak rumah kami. Kami, iyo, kami tapi ini netap kemarin tu banyak netap di Sekip Pangkal. Sekip Pangkal. Oh. Iyo, oh, kamu udah, iyo, udah sekip kamu dulu. Sekip kami. Budak Bendungan jugo kami. Oh. Budak sekip. Jadi? Iyo, iyo, iyo. Rumah kamu ni ado di mano-mano taruh lah, ya? Iyo. Ado sekip, di Sekip terus di mano lagi? Tapati ado. Tapati. Oh, iyo. Pelaju ni ado jugo? Pelaju ado. Setiap rumah empat tingkat lantai tigo rumah kami itu. Paling besar berarti. Oke, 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 dulu. Lantai empat, lantai tigo itu cak mano ceritonyo? Lantainyo empat, tingkat tigo. Ah, kau ni ngolah kan? Empat tambah tigo, tujuh. Kau dak tahu, rumahnyo tu tigo tingkat. Lantainyo empat. Nah. Itu yang kami itu. Lebih sikok. Punyo kami tu. Oke, ganti nama, bingung aku. Cak itulah. Cak mano? Ya, cak itulah. Oh, cak inilah. Eh, cak ini, cak itulah. Iyo. Oke, jingok bae. Kau ajak ke rumah kami. Nah, oke, jadi cak itu, ya dak? Nah, kan habis gesar. Gitu. Kamu ni yang kadang galak. Nah, cak mano lagi? Nah. Aku nak ngomong tadi tu. Ya, aku nimpo. Nah, nanti itulah tadi sejarah Sumatera Selatan kito ni, ya dak? Dari awal ku ceritoke sampe-sampe aku ngundang narasumber berasal dari asli Sumatera Selatan ini. Ini itulah sejarah dari beberapa daftar wisata yang ada di Sumatera Selatan. Sio-sio lah ngundang dak di ikoknyo kan. Ya. Jadi dio tahu galo tentang sejarah Sumatera Selatan gitu ni, ya dak? Oh, kagek, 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 belum, belum, kagek, kagek, belum tutup. Santai, santai. Kagek, Nang. Belum tutup, Nang, ini, Nang. Kunci Lamborghini kita. Kagek, apa kau? Oh, iya. Kita nak balik. Oh, iya. Kau ni, usaha kau ni apa sekarang? Alhamdulillah, sekarang jualan ini, jualan daun. Wah, daun? Kamu apa ke daun? Daun? Nak tahu daun kami apa? Jingok di episode selanjutnya. Nah. Oke. Terima kasih kepada narasumber. Balik ni, cepat nak balik ni. Iyo, nak balik. Sabar, sabar, sabar. Sabar dulu. Kita tutup dulu. Oke, sekian kanti ya dak? Sepanjang sejarah asal mula Sungai Musi. Musi, lagi dulu aku nak nutup dulu ah. Kau ngomong bah. Kau ni. Ayo, cepat eh. Ayo, ambil datang. Oke, kanti kita tutup dulu. Sekian dari video kita ini tadi tentang sejarah Sungai Musi ini tadi, ya dak? Tentang terbentuknya Sungai Musi tadi, pasti kamu tahu lah, ya dak? Tentang terbentuknya Sungai Musi, asal mula, asal ini Sungai Musi, Ampera, ya dak? Tentang sampe-sampe ado bajak laut tadi tu, ya dak? Kito ceritoke, ya dak? Sampe jugo sejarah Pasar 16 tu kan cak mano jadi kan. Dah, oke, semoga untuk para narasumber kita ucapkan terima kasih. Mungkin mereka masih sibuk untuk ngisi acara ke TV sebelah. Banyak gawe kami, banyak nak diurus. Semoga bermanfaat nanti. Oke, dan jangan lupa subscribe dulu lah. Ya dah, like, comment, and share video kita ni. Oke, siap? Siap. Siap. Oke, oke, kanti kita tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si Gang Aman Channel.